Idol Dennis? Ulitin tayo nga kontakin at numero ni Idol Dennis kaya tag Pukaw-Pukaw. Okay, dan ti signal na Idol Dennis. Kumusta ti sitwasyon ti Lawag City? Kaya ito nga back-to-back nga panag-kampiyon dati R1AA. Nakalawlawag iti Esman ken iti Pangablao dagiti Tagalawag City pero ito'y manarimaan nga R1AA nga naangay ijay La Union. Ano pa dato'y unofficial partial result ni perpat nga datos idileng rabi nga ikabil iti arkar iti R1AA nga overall medal talin dato'y na ikabil Idol Joan kahit nga sawan official and partial and non-official result dato yan kabennat dato panitatarayan iti lawag iti second place ranking nga iti Pangasinan 1 iti ako dyan nga poste iti official account iti DepEd iti R1AA Lawag City iti overall Idol Joan nga nangati kaduan iti medal tali iti R1AA 77 gold iti naala iti Lawag City at danmet iti 78 silver ken 47 na bronze kita sawan so kaduan tatan no isuma total ta kada iti sumasaruno iti Pangasinan 1 55 lang ti gold iti Pangasinan 1 kahit nga sawan 20 ket 2 iti pangitartarian ti Lawag City iti Pangasinan 1 adanda 64 silver ken 44 bronze kaya sawan duyo dati tarian iti Lawag City kaya sawan champion iti Lawag City iti rito nga sports event manipo ti Department of Education may katlong ranking iti Pangasinan 2 adanda iti 42 gold flying. Number 4, Ilocos Sur, 37 gold, iti naalada. May ikalima, iti Ordoneta City, 31 gold. Ken, ti number 6, Ilocos Norte, adaan ti 30 gold. May ka-7, iti Dagupan City, 26 gold. Number 8, Idol Joan, dati Ordoneta, dati San Carlos City, adaan iti 19 golds. Iti La Union 19 almost the same da kadwa nang maado iti bronze ken silver iti La Union kumpara iti San Carlos City isu nga number 8 ti La Union number 9 iti San Carlos City number 10 Alomino City adaan ti 8 gold 9 bronze ken 22 silver. Number 11, iti Vigan City, 7 gold and 11 silver and 32 bronze tinaalada. May ika-12, iti San Fernando City, 2 ti gold 90 bronze ken 15 iti silver. Number 13, Candon City, may isang gold ken 8 silver ken 13 bronze Idol Joan. And of course, number 14, iti Batak City, 1 ti gold dang madanda iti 5 silver and 10 bronze Idol Joan. In fairness, ingkarihan damat ti nakilaban, na dandamat ti medal tali nga 15. Ti nadamat nga medal, 5 bronze ken 10 silver, 5 silver ken 10 bronze Idol Joan. So kas nakamat iti presko numero kyon idi nang sangal daw agturong itatangal daw iti La Union para palang kalatoy panagriket ken closing ceremony and of course kalatoy awarding kalatoy panag-champion manen iti Lawag City Idol Joan katay kunadan nakalawlawag datoy tali nga ti Lawag City ti champion sa tiapuna nga maragsakan dagitay coaches, players, parents, asal dagitay cheerers. Gabo ka na ito'y dakkel tatang accomplish na manan ito Lawag City. Iti lepas kaunay nga R1AA nga maangay tatat awarding ken closing ceremony ijay La Union Idol Joan. Damang sports pa lang, Idol Dennis Gabriel Alitio, tatak.